Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni October ni 14, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CDF Hakha Central Council in Hakha peng sungih tlawng inn hmuahhmuah khar ṭheh dingin an theihter. Nazi kan in kuat dingmi ralkap motor rual pawl Pinwa check gate an thleng zo. Minchian peng Ciopiu khua Biusawṭhi camp an kap ih ralhrang minung 10 an thi. Karenni ramkulh sung do awknak pawl ah ralhrang 20 lenglo an thi. Meithal zun li an lo ngah. Gaza ih Israel kaihkhihmi hmuahhmuah suah zalen an si zo timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. CDF Hakha Central Council in Hakha peng sungih tlawng inn hmuahhmuah khar ṭheh dingin an theihter. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap council in Chin ramkulh Hakha peng Vanha khua tlawng inn cu mani October ni 13 ah khan raldonak vanzam in bom an thlak hrim ruangah Hakha peng sungih tlawng inn hmuahhmuah khar ṭheh dingin CDF Hakha Central Council in mizan ah an theihter hai. An thusuahmi ahcun ralkap council pawl hin nauhak pawl tlawngkainak tlawng inn pawl khal hrial loin jet fighter thawn bom an thlak hrim ruangah CDF Hakha Central Council hnuai onmi tlawng inn hmuahhmuah cu thusuah dang a um hlan sung khar ṭheh dingin kan lo theihter hai, tiah an tarlang. Ralkap Council in Hakha peng Vanha khua tlawng inn cu September ni 13 zinglam nazi 10 le minit 30 ah jet fighter hmangin bom an thlak hrim ruangah tlawngta nauhak mipa pakhat le nunau pakhat an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Hriamhma ngah pawl ah siasiamah pawl khal an tel. An zaten minung 20 lenglo in hriamhma an ngah. Ralkap Council pawl hin hitivek ih an cangvaihnak cu an hrilawknak ding hrang hrilawknak an tuah hlanah mipi pawl in ṭih tuk hai seh ti an ti hrimmi a si, tiah CHRO cun thu an suah. Nazi kan in kuat dingmi ralkap motor rual pawl Pinwa check gate an thleng zo. Makui ramṭhen Ngaphe peng Nazi kan camp in kuat dingmi ralhrang motor rual pawl cu Pinwa check gate an thleng zo. AA ṭangrual pawl khal in lamzin hmuahhmuah an kham ṭheh zo ih boruak sosang sinsin ding, tiah thuthang hram in a sim. Nazi kan camp ihsin ralhrang ṭhenkhat an tlansuak zo ih hoiza phukpi pawl le ralthuam pawl khal an la. Cumi hnu ihsin AA ṭangrual pawl in an camp kiang tiang an hon naih ih la ngah thei dingin beihpi an thlak rero lai. Ralhrang motor rual pawl hi Nazi kan an kai thei lo asile Kapasa 14 an kil men thei. Nazi kan camp cu an cang thei nawn lo, an kulhbet thluh zo. Biuha kung sungah mallai an tang lai, tiah thuthang hram cun a sim. Kan dung October ni 10 ih AA ṭangrual pawl in Nazi kan camp an la ngah zo tiin thuthang a suah hnu, ralkap council pawl in Makui ramṭhen lam ihsin Masakha 905 pukpi battalion sungah bulpak motor pawl telin ralkap a khat ih phur ralkap motor pawl tampi an rak kuat. Cu pawl lakih ralkap a khat ih phur motorpi 11 pawl cu tu ah Pinwa check gate an thleng zo ih cutawkah an cawl lai. Nazi kan camp ihsin ralhrang ṭhenkhat an tlan ih vanzam khal in Biuha kung le a kiangkap pawl bom a thlak ciamco ruangah thuthang hram pawl in Nazi kan camp an la ngah zo tiin an tarlangnak a si. Ralkap council pawl cun Nazi kan camp kharkhum an tuar hnu ihsin pehtlaih awknak lamzin pawl khal a zaten an khar ṭheh ih Pinwa check gate tiang ralbawi pawl kuat in comment ter rero an si. Masakha 905 pukpi battalion ih an hotupa a si lo le Operation Command Sakakha 17 hotu ralbawipi cang pakhat sangsang Pinwa check gate an thleng zo, tiah CDM Captain Zin Zaw in a sim. Nazi kan Biuha kung ah hin ṭanma hmu Brigadier General pahnih le Kapasa cenzung hotu Captain pakhat in an kaihruai ih ralkap council in vanzam ihsin ralthuam pawl an thlaksak. Asinain AA ṭangrual pawl in Nazi kan kiangkap ih ralkilnak camp pawl a zaten an la thluh zo ih Biuha kung khal an control thluh zo ruangah vanzam in an thlaksakmi ralthuam a tam sawn cu AA pawl hnenah thleng, tiah thuthang hram cun a sim. Minchian peng Ciopiu khua Biusawṭhi camp an kap ih ralhrang minung 10 an thi. Manli ramṭhen Minchian peng Ciopiu khua Biusawṭhi camp cu mipi ralkap pawl in luhcil in an va kap ih ralhrang minung 10 rori an thi, tiah Pitu Ce ṭapuan hotu Bu Maih Khen a sim. October ni 12 ah Minchian peng Ciopiu khua Biusawṭhi camp cu mipi ralkap pawl in luhcil in an va kap ih kap hnih kah awknak nazi 3 sung hrawng nasa tein a suak. Ralhrang lam ihsin minung 10 an thi ih hriamhma ngah khal an tam tuk ruangah Ralhrang le Pyusawhti pawl cu Kyaukphyu khua in dung an sip thluh. Doawknak an ṭheh in mipi ralkap pawl khal hmunram thianfainak an nei ta ih thil hliamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Hi raldonak cu Pyithu Ce Tapuan, MGN, Danger Dynamite, MGRF PDF, Talifai PDF le Minchiam Pakapha pawl in ṭangrual ih an va do khawmmi a si. Naypyidaw Tatkung peng khalah ralhrang pawl bom an puah ih minung pali an thi, tiah Myothit PDF in an sim. Kan dung September ni 15 zanlam nazi 3 le minit 30 hrawngah khan ralhrang hmunpi umnak Naypyidaw Tatkung peng Ziatanami khua kiangah hmunram thianfainak nei ding ih ra ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in bom area sung an thlen zawngah an rak puah. A hmun ah ralhrang pakhat a thi hngal ih hriamhma ngah pawl mina phurhnak mawtaw in an phurh lai ah minung pathum an thi bet. Cun hriamhma ngah khal minung pali an um, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Makui ramṭhen Myothit peng PDF pawl in an rak domi a si ih thil hliamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Karenni ramkulh sung doawknak pawl ah ralhrang 20 lenglo an thi, meithal zun li an long ngah. Karenni ramkulh Luaikaw peng, Dimosu peng, Pharusu peng, Bawlakhe peng le Phekhung peng pawl ah doawknak sosang tuk ih ralkap kawngsil lam ihsin minung 20 lenglo an thi zo, meithal zun li le cerek pawl an long ngah, tiah KNDF ṭuanvo neitu in a sim. October ni 6 ah khan Bawlakhe peng Wanmalan khuatlun tlangpar ah kem ra totu ralhrang pawl le Karenni mipi ralkap ṭangkhawm pawl an kap aw ih nazi 1 zikte sung doawknak a suak. Doawknak sungah ralhrang lam ihsin thil le hliamtuar an tam. Cuih ni thotho ah Luaikaw peng nisuahnak lam, Luailinli peng le Karenni Sian ramkulh thlanglam ramri um khuate pawl ah ralhmai nor ih lut ralhrang le PNO P2C pawl cu Karenni mipi ralkap pawl in an rak kap ih kap hnih kah awknak nazi 3 sung a suak. Hi ṭum khalah ralhrang lam thil le hliamtuar an tam. Cuvek thotho in October ni 7 khalah Luailinli peng Limphungci khua kiangah ralhmai nor ih lut ralhrang bur hnih pawl cu Karenni mipi ralkap pawl in an rak kap ih kap hnih kah awknak nazi 2 hrawng a suak. Hi ṭum khalah ralhrang lam an tuarnak ih dung an sip sal. Cun October ni 9 ah khan Limphungci khua lam ih um ralhrang mipum 60 rual lai in ralhmai an nor sal ruangah Karenni mipi ralkap pawl in an rak kap sal ih ni hnih sung doawknak pawl ah ralhrang lam ihsin minung 10 lenglo an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Ralhrang pawl kut sung ihsin meithal zun li le cerek pawl khal ṭhahnem zet an long ngah. October ni 11 khalah Luaikaw khuapi leng ih um Leṭhuai le Padangi khua lamah ralkap kawngsil in minung an silkhah bet ih ralhmai nor in an vak. Karenni ramkulh sung Luaikaw peng nisuahnak lam, Dimosu peng, Pharusu peng, Bawlakhe peng le Phekhung peng pawl ah ralkap kawngsil in ralhmai hmun nga an ong ih operation an nei rero a si. Cuih doawknak pawl ah ralkap kawngsil lam ihsin minung 20 lenglo an thi zo. Ralkap kawngsil pawl cun minung an silkhah bet rero ih hmunram an nor pe rero. Tuih dinhmun ahcun mah le mah kham aw in rak do rero lai kan si. Mipi pawl khal mai sahimnak ruat in ralring tein kan um a ṭul, tiah KNDF ṭuanvo neitu cun a sim. Dimosu peng Dawngankha veng le Tanan Ukuai khua ihsin Khopalaw khua lamah ralhrang pawl in nasa tein hmunram an nor ih ṭanhmun khuar thei an tum ruangah KNDF le an ṭuanpi pawl in an rak kham rero lai ih nitin doawknak a sosang. Ralhrang pawl cun ṭanhmun khuar an tumnak veng le khuate pawl cu leilam lawng si loin ralthuampi le drone pawl khal in nitin bom an thlak. Dimosu, Pharusu lamzinpi tluan khalah ralhrang pawl an um lai ih mipi ralkap pawl in an kah rero lai ruangah nitin doawknak a sosang. Pharusu peng Dawngi Khu khua le Dawku Khu khua karlak inn pawl cu ralhrang pawl in anmah phen thei lo dingin drone in bom an thlak kang ih Bawlakhe lam khalah ralhmai nor thei dingin cangvaihnak an nei rero. Phekhung peng Ṭawngsah Lungkhua ih um ralhrang le PNO P2C pawl khal in Hmiausah Lungkhua an luhcilh ih inn pawl an ur kang. Ralthuampi le drone pawl hmangin khuasung bom an thlak ringring, tiah KNDF cun an sim. Gaza ih Israel kaihkhihmi hmuahhmuah suah zalen an si zo. Hamas pawl in Gaza in hruaimi Israel kaihkhihmi minung 20 pawl cu an suah zalen thluh zo ih Israel an thleng thluh zo, tiah Israel in an sim. Himi minung 20 pawl cu 2023 kum October ni 7 ih Hamas pawl in Israel an luhcilh lai ah an kai ngahmi pawl an si ih, mani zing ah an suah zalen thluh zo. Asinain Hamas pawl kut sung ih thi mithi ruang 18 pawl cu an pe hrih lo. Israel lam khal in Palestinian thawngtla 250 le midang 1700 an suah zalen ve ih Israel thawnginn ihsin a hmaisabik thawngtla pawl cu suah zalen an si zo. Israel ih um US President Donald Trump cun ral do awknak a cem zo thu a phuang. Cuihsin Israel ram Parliament ah thu a sim ding ih Gaza remdaihnak thurelkhawmnak ah Egypt ram ah a feh ding. Egypt ram President cun Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu cu thurelkhawmnak ah a sawm. Asinain Israel PM Benjamin Netanyahu cu Jew pawl ih colh caan a si ruangah a tel lo ding thu President zung in an sim. Israel President zung cun US President Donald Trump cu remdaihnak hrang a zuamnak parah lungawi thu an sim ih, asinain reipi remdaihnak hrang lungkim tlangnak um hrih lo ruangah Egypt ram ah thurelkhawmnak nei peh lai ding an si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.